Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ong ong tan mai mai mi wa sapat hantai tan hatian hatian kung lo mulia tan lo hormat. Trai topai ilmu nahau, tetapi trai tebak nekai kiyo hu ilmu nahau tian tian neng kat hau su hau faidah bi o nan yah untuk gangkung kan thau ilmu Arab. Tetapi trai hau kata masa ke insya Allah kung trai jak thau bani. Kiyo pi la trai thau hukum, bo trai pang hukum, bo trai hu thau ilmu ni o. Nan yah nyo ngak prai trai na paham o meneng meng poh penui, tuan tuan kung kat mi yai mai. Pak hagai ni nan yah kitab iu nyu lai Taisiru Mustalahil Hadis oleh Doktor Mahmud Tahan. Kitab ni nan yah mi yai menggang ilmu hadis. Kiyo pi lai trai pang hukum kung tuan tuan katum yai hukum mai ni kala, oh, hadis ni sahih, hadis ni dhaif, hadis ni hasan, hadis ni maudhu, hake iu mana hadis ni nan. Trai jak thau ngai untuk hi bơ trai na thau nyu. Inan to dalam kitab ni trai pai na insya Allah. Trai download kitab ni lem Google hau gai. Na gak ngan kitab na nyu boh Google, trai download nyu pek me trai pai na insya Allah trai thau meneng. Lah patah masa na kai trai pai na wai kiyo trai kan thau ilmu nan yah yang kesan, cum gapi kala ta'rifatun awwaliyatun. Ta'rifat, puk hatum hatum, ta'rifah mana hatum hatum puk kung pa pekun. Al-awwaliyatun mana awal pedem. Mana kung temku ilmu hadis nah, pe thau la hadis dhaif, hadis hasan, tan hadis ni iu munqati', hadis ni kinan. Nan yah, pe thau kun telau pih nan, yah pe thau kun ke. Yang kasa nyu kala ilmul mustalah. Ilmul mustalah. Ke iu nyu la ilmu mustalah. Mustalah ke nan yah mustalah hadis. Iu mana ilmul mustalah na ke, kala ilmun, nan yah ilmu, cam telang la ilmu. Bi usulin, bin hong usulin, hong asal. Mana pi lai kan toh ke na ya asal dem nyu. Mana thau la hadis, thau la hadis sahih na asal nyu tepek mai meng lai kung trai thau la hadis sahih. O kan thau tam yai yai na o. Nan yah pe nyu asal pe nyu ka trai. Thau la hukum ni la wajib na, nan ko asal nyu tepek mai meng lai thau la wajib. Pe nan bi usulin hong usul, asal asal dem nyu. Wa tan qawaida, hatum hatum qaidah. Qaidah, cam trai iu qaidah gai. Iu mana qaidah nan, hapi la boh bani, thau la hadis ni sahih, hapi la boh bani, thau la hadis ni hasan, pe nan qaidah kung gapai pe nyu. Yu'rafu, bani fi'il mudhari' majhul. Yu'rafu, hapoh yu ni lang lek gang. Gang kun. Yu'rafu mana gang kun. Arafa na tepek mai meng arafa. Arafa mana hu kun ploh. Yu'rafu fi'il majhul gang kun. Trai nan ngai pe bet pai thau la pih wang atau pih na. Ya pai nahau ini na atau pai nahau betih na. Trai nan trai hau bani trai na pai nahau. Ya nahau me kita thau, trai thau pai Arab hong tim tau hau pih. Yu'rafu biha hong nyu. Poh bi ni iu la harfu jar. Tan kitab Iqna'ud Dhamir hi na tal huruf jar. Tan ism atau fi'il kun nyu ibu ni trai thau nyu. Bi hong ha ni nyu. Bi meneng hong ni cam trai lang lek song, trai nan song nyu. Ahwalus sanadi. Ahwalu, jadi pai pi wang kiyo nyu nan, naib fa'il. Naib fa'il tap yu'rafu ahwalu, trai nan pai pi wang. Yu'rafu ahwalu, mana hatum hatum genggau, atau hatum hatum kebun kenan, atau hatum hatum pedi peniai kung trai thau kun nyu. Ahwalus sanadi, ahwalus sanad, mana sanad. Wal matani tan matan. Haki iu mana sanad, haki iu mana matan, trai akan hi thau nyu. Min meng. Bani jaki jempai pih mela kiyo bani na mudhaf, tan bani mudhafun ilai. Set trai hu pai ploh geng mudhaf, mudhafun ilai, mana mudhaf na pih hu pih hasa. Trai nan trai pai le lu, pih no lu na u ni pih nyu hasa. As-sanadi ni ne mudhafun ilai pih hu pai pih mela, ni ne cang hau pih mela di, na as-sanadi. Wal matni ñu hŏ waw, waw ni iâu lĕ harfu ataf, ñu anai čang pi ni kơ pă ñu ni gai. Min mơ̆ng haisu sakhia khia al-qabuli, na, al-qabuli anăn yơh djă gang tơtuôl, war raddi dan gang tơlơ̆k ñu klă. Mơna iâu lĕ ilmu mustalah hadis anăn, anăn yơh ilmu kông tê pă ñu, ôn tŏ pê tê thâo laĭ, anăn kơ hadis anai tê tuôl mơ̆ ñu atâo tê klă ñu. Anăn insya Allah, tê akan hi pă ñu tơƀŏ tơƀŏ nao gai. Dan yang kơtua ñu, anăn yơh kơ iâu ñu lĕ maudu'uhu, maudu' tăp ñu. Čơmnong čơng tăp ñu, anăn kơ gơ̆ng kĭ mnơ̆ng. Čơmnong čơng ilmu ni, anăn yơh pă bĕ thâo as-sanadu, bĕ thâo kưn sanad, wal matanu, dan thâo kưn matan, min mơ̆ng haisu sakhia khia al-qabuli, anăn kơ tơtuôl, war raddi, dan tơlơ̆k ñu klă. Mơna ñu lĕ ilmu ni anăn tê pă ñu ôn tŏ kĭ. Na, ôn tŏ pê tê thâo lĕ anăn kơ hadis ni tê. Pê kưn sanad hadis yang kơ sa, yang kơtua ñu pê tê thâo lĕ pă lĕ iâu sanad, pă lĕ iâu matan. Pô anăn kơ čơpă hadis ni tê tuôl ñu atâo tê tơlơ̆k ñu klă. Samaratuhu, boh tơgăp ñu, hăpin lĕ tê pla phŭn kăn hŏ boh. Tơ anăn samaratun na boh, hu na ñu, boh tơgăp ñu. Mơna ñu lĕ hăpin lĕ tê mgu ilmu ni na ñu hŏ kĭ mai. Samarah tơgăp ñu, faidah kơ mgu tơgăp ñu ni yơh tamyiz, nưh nĕk. Na, nưh nĕk, atâo pơčƀaih, atâo nưh antara as-sahih, tamyizus sahihi, bơni mudhaf, bơni mudhafun ilaih. Tamyizus sahihi, nưh čơpă sahih, min mơ̆ng as-saqim hŏng guă, saqim na guă. Mơna ñu lĕ hadis lĕ hadis sahih, dan hadis lĕ guă, iâu mơna sahih na kčăm. Saqim na mơna guă. Mơna hadis kông kčăm na yơh hadis kông tê pơđao ñu hŏ, dan hadis kông guă na yơh hadis dhaif lĕ mơ̆n tê hŏ mơ̆ ñu pơđao ôh. Minal ahadis, mơ̆ng hơtŭm hơtŭm hadis. Na. Tơ anăn, tê hŏ pă gai ni, anăn yơh tê thâo klâo boh knuih anăn, tapi lăn tui mai ôn tŏ tian tian thâo kitab hadis. Yua kitab ni anăn yơh kitab iâu ngăn ñu lĕ kitab Sahih, na, Sahih Al-Bukhari. Oleh Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi. Kitab Sahih Bukhari, kitab ni yơh kông hăpin lĕ gơ̆ pă hadis anăn lĕ, ô, hadis ni tŏ lăm kitab Sahih Bukhari. Dan kơƀuôn hadis anăn, kơƀuôn kông mgu hadis anăn, ong Imam Bukhari anai. Kơ lĕ bơ, kơ lĕ qala al-Imam Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Mơna ong ni kơ lĕ bơ, kơ hŏ lăm kitab kơ, kơ lĕ hŏ pă khan kơ lĕ haddathana Humaidi. Čơpă ong ni na tuôn ong Imam Bukhari. Dan ong Al-Humaidi ni, anăn yơh tuôn tơpă kơt kơt hŏ mgu hadis ni mơ̆ mơ̆ng Imam Sufyan. Dan Sufyan ni kơt hŏ pă hadis ni mơ̆ng ong tuôn kơt ngăn Ibrahim. Dan Ibrahim na kơt hŏ pă mơ̆ng tuôn kơt ngăn Alqamah. Dan Alqamah ni kơt ni tabi'i kơt hŏ pă mơ̆ng Umar, kơt hŏ măt Umar, mơyai Umar ni sahabat Nabi. Umar ni lĕ kơt hŏ măt Rasulullah. Mơ̆ng ong ni khan kơ ong, misalnya, Umar khan kơ Alqamah, Alqamah khan Muhammad, Muhammad khan Sufyan, Sufyan khan Humaidi, Humaidi khan ong Bukhari. Pơ anăn iâu lĕ sanad hadis. Pơ anăn iâu lĕ sanad hadis. Bloh năm pơ lĕ iâu matan, matan anăn yơh, Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ laĭ, pơ ni ni. Innama, pơ ni boh pơnuih Nabi ni. Hăpin lĕ boh pơnuih Nabi gơ̆ iâu ñu laĭ matan, matan. Na. Tơ anăn, tê tơlăp mai pơ ni kông kơt khan tơgai laĭ. Na, sanad. Na, pơ sanad ni. Plŏm pơ matan. Sanad ni, ong ni khan ong ni, ong ni khan ong tê, ong tê khan ong tê, hĕng kơ nao tal Nabi ni iâu lĕ sanad hadis. Dan boh pơnuih Nabi ni iâu lĕ matan. Tơ anăn, gai ni tê hŏ sa ilmu laĭ. Pă lĕ iâu lĕ sanad hadis, dan pă lĕ iâu matan hadis. Dan matan Nabi mơyai hŏ hai hĕng kơ pih boh pơnuih Nabi ni iâu matan, dan tuôn tuôn kông tŏp tŏp kơ hĕng kơ hŏ mơ̆ gă čeng hă boh kitab ni ni. Tơ anăn, gơ̆ iâu ñu lĕ sanad. Anăn insya Allah video yang kơtua tơƀŏ nao gai pă ilmu hadis, ilmu mustalah hadis. Ilmu ni, têm ku ilmu ni, in ñu lĕ ilmu mustalah hadis. Yua anai čeng kăt pô kơtap ni, kăt ngă čĕ laĭ taisir pơsnăng mustalah hadis. Pơsnăng ôn tŏ hĭm ku mustalah hadis. Dan ong Doktor Mahmud Al-Taha ni kăt hơgang ulama kông alim dan kăt hơgang kông, msĕ lĕ kăt ngă kơtap snăng-snăng ôn tŏ brơi thâo. Dan tŭng pih ilmu ni yơh ôn tŏ brơi thâo kưn hadis yua Sahih Bukhari dan hadis kai kai nai kai. Harapkan Allah Subhanahu wa Taala brơi drơi hŭ ilmu dan paham. Apin laĭ tơi hŭ paham ilmu tih ilmu ni ôh, hăm pĕ hăp pluh dua ilmu kông drơi djă thâo ñu, ôn tŏ brơi paham ugama găp drơi, ba apin laĭ tơi hŭ thâo ilmu ni ôh, drơi măt tơ sơ sơ kơ ngŏ gơ̆ tih gơ̆ lĕ sahih tơ ta ki ôh sahih. Păn čuh hadis dhaif anŭn, thâo tơ dhaif anŭn gơ̆ng ki ôh, thâo tơ maudhu anŭn gơ̆ng ki ôh. Pluh nao manusia drơi anŭn thâo čơƀah ơi anŭn yơh, pô tơ ba kơ koh tơ kŏm tuôn ni, yua ni tuôn tih, yua tih gơ̆ ni păn phao gơ̆ ni păn klŏ săp săp ni, tapi gum ai anŭn pai, ñu čơƀah anŭn ôh. Yua anai čeng khăn brơi tian tian brơi pai, tŏ drơi thâo, apin laĭ pô pơnuih tuôn tuôn gơ̆ mơyai, mơ̆ thâo lĕ phŏng kăt mơyai gơ̆ng ki. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.